ओम नमो भगवते वासुदेवाय। ओम नमो भगवते वासुदेवाय। शास्त्रों का विचार में और ज्ञान में है। जैसे है आदमी कोई नीच जा रहा, उसको कोई ज्ञान नहीं है। ओह, नाउ अकॉर्डिंग टू स्क्रिप्चर we are as if sleeping, so appears to be awake. We are in अज्ञान, we are in ignorance. तो चलो लोग आ रहे चंदा या चीज़ में सोएं ना वो चलो लूपा या डाले सुला रहे लेकिन ऐसा नहीं ना एक क्यों नहीं है बहुत को जाने का फिर This is called spiritual knowledge. दाव लोगों का आदि ज्ञान होवाले According to those who are pure, according to scripture, beyond the three modes of material nature, Sattva, Raja, Tamo Gun, they can understand, I am not this body, I am spirit soul. तो choosing है ताऊगा लिए सोया चंदा लिए सोया सोई ये सत्तगुण तमगुण रजगुण को चोबियो चलो लोग आदि खाना को बहुत भूसुला नाले को क्या वाले Most of the people are in Raja and Tamo Gun. रूप रोमना का रजगुण रूप है जनागुण है तमगुण रूप है अविजागुण मशीन क्या वाले Symptom is they have got unlimited material desire and so much greed to possess more and more material things. ऐसा वो रूटी है ऐसा चलो लोग ऊपू बिलो तमाम चीज़ ऊपू बिलो चलो लोग लोग तमाम लेशी जा रहे बिलो लोग इसे चंदा यान यान इधर तो बिलो पसंद निशानी जा रहे ऐसा वो चीज़ लोग नहीं मारे This is Kali Yuga. People are very fallen and whole society, life is full of like an ocean of faults. तो ये कलियुग में चीज़ आने सुने आलों आ निंजा में बिलो आलों आ हमारे यहाँ सुराओ तो तुम अभी नहीं मार होगा People are distressed by flood, drought, pestilence, famine, war, all this. तो ये लोग का माची में सुने आलों आ नो और सारी जानवर भी अच्छे मूची जे नो ये खाऊं जे नो ऐलो भी वो तो का वो न्यू ना जाओ जो भी नहीं है जहाँ तुरुड़ी है लग ये कलियुग के लग नाली के पाले So 5,000 years ago from now, Vasudev could see people will be fallen. So he predicted all these things and said, but one thing, they can be happy and free from ignorance and unwanted things of the heart by simply chanting the holy name of God. तो जो मेरे नेपाल गारों में या दिल्ली के लामे सुराओ पहुँचा के बिलो तभी मैं लेके वही जाऊँ कि जाने मारे तो हम अप्योर सुनिए नहीं सुनिए प्रयासी है निम्न ते नामारों के प्रयासी है नामारों को जिस सुबिलो अप्योर सुनने में सुबिलो ले पहुँचा के रखी बारी 500 years ago, little over 525, 30, Lord appears as Sri Chaitanya Mahaprabhu preaching and fulfilling the desire, his desire to start Sankirtan movement. तो लोग मेरे नेपाल आया तीजा जो है आया नशा आया तो उसे लोग आ रहे महाप्रभु श्री चैतन्य महाप्रभु पुराण उन लागे भी हो अगुना यारी तो क्यों के राहु किस अंगु ओके बात And he says, Sadhu Sangha Sarva Shastra Kar. One should associate with the sadhu, those who are Krishna devotees, and by association he will become pure and can understand God, serve him and go back to God. तो प्यासे हम लोग भी माना ले तो फ्यूज़न है प्यासे कृष्ण तावका नहीं है और बॉडी में सोचिए ना ऐसी साधु संगा का नहीं बिलो चलो तो पूरा ये फ्यूज़न मुझे क्या ले याशी नहीं है सो तो प्यासे पूरा नहीं मिजारों में ना वाली Now we see whatever God desires, Chaitanya Mahaprabhu desired, every town and every village, people will be chanting his holy name. अगु जी मैं सुने ले प्यासे जितने मालूम है यारी रोटा है अगु वाराई नुराई माँ प्यासे है नामारों को जिस सोने आओ कोई जाए माँ के बारे He also said, those who are born in India, they should make their life perfect by reading Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam, and reach Krishna consciousness throughout the world. तो इंडिया में मुझे तो दुनिया बालों के लिए सुनो प्यासे जितने मालूम अभियोग के लिए सुनिए ने
Srimad Bhagavad Gita, Srimad Bhagavatam ကိုဖတ်ပါပြီးတော့ဘုရားရှင်ရဲ့နာမတော်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကမ္ဘာလုံးကိုသာသနာပြုခြင်းအပြင် Krishna နုတ္တိရှိခြင်းအဖြစ်ဘဝကိုပျော်ရွှင်အောင်နေနိုင်မယ်ဆိုပြီးတော့ဘုရားရှင်ကိုယ်တိုင်ကြားလေးတော်ပေးခဲ့ပါတယ် Thus, from now 200 years ago, Bhaktivinoda Thakur, a great Acharya came. He also desired that the people from all parts of the world will come to India. With the Indians, they will be glorified Chaitanya Mahaprabhu. မဟာပရုပြောခဲ့သလိုမျိုးပဲလွန်ခဲ့တဲ့နှစ်ပေါင်း200လောက်ကဆိုရင် Bhaktivinoda Thakur ဆိုတဲ့ကျွန်တော်ရဲ့အာချာရဟာလည်းဒီလိုပဲဆန္ဒရှိခဲ့ပါတယ်အိန္ဒိယကိုအခြားတစ်ပါးလူဘာသာတွေလာကြမယ်သူတို့အတူတူဆိုပြီးတော့ဘုရားရှင်နာမတော်ကိုပြုဆိုကြမယ်ဆိုပြီးတော့ဆန္ဒရှိခဲ့ကြပါတယ် Now we see his desire is fulfilled. His son, Bhakti Siddhanta Saraswati Thakur Prabhupada, empowered his dear disciple, his divine guest, A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, who fulfilled the desire of every town and every village, and people are chanting the holy name. So, this is not a people who practice the Maharaj, the way of Kapite, the Chances already, is in Bhaktivedanta Swami Prabhupada, Town Pay at the Law, Salary Prabhupada, Jesus, about the Pudoma, Nurain Wanaima, Yashin and Nina and Amaro, Yusu Yara, really don't keep us. Now, so many still country, people, town, society are there yet to preach Krishna consciousness. We have got a great responsibility to all of you to become Krishna conscious and help ISKCON to preach Krishna consciousness. So, you look at the child, no, you Yashin and Amao, Material, Yashi, allow local to general Aloma town Shide, Krishna of the Libu can do with general Aloma town Shiva. Prabhupada showed it, how to do it. Now his disciple and grand disciple are doing, and you also will do. So, Prabhupada, no, Chana get located, allow Prabhupada, our guardian, allow general Chibi, general Lailo. If you chant Hare Krishna and associate with Krishna devotees ISKCON, you will find your life become free from anxiety, more peaceful and joyful. So, the yellow general Mayashi and Amaro, you mentioned, general Purane, Asian, Joshua, Kashan, Asian Joshua, Unibina, Machiti. Krishna is the father of all living entities. He is calling us back to his home, Vrindavan, Goloka Vrindavan, spiritual world. Yashi Krishna, General Udari Along, no party, the Udigo party today, to Purana, General Alongo, Vrindavan, Zure, and General Yan causing a pity. Somehow or other, we have to associate with Sadhu, with Krishna, and thereby become pure. And then doing our devotional service, we can have an eternal life with Krishna, Radharani, Sridham, Sudham, Bostan, Krishna's associate, Brajavasi, Mother Jashoda, Nanda Baba. If you like, please come here and chant Hare Krishna with the devotees, and at home, live a Krishna conscious life. So, below General Sadhu, if you take Krishna, no, Pong hello, so no, Pong the Diario, not on the swing, and General Abiashi Krishna Yome, Ulokan now, Yom, Radharani, Rune Abiashi, and Pong Party, and the Arrow, the Yom. Hello, Yama Pite, the machine doing in the element kitchen and sewing. Now, Piajon, Lava, Piashi and Tauka in the Priva, Sagabio Java, now Piashi and Amaro, Yusu Java, Town Material world means it is just like a jail. Doggies are at the guarantee of doggy one, Tom to Bali. Nobody can be happy here. The Logama, Duma Piolumia. Those who are sinful, they come to this material world. Akudu Yaren will be Logi Yola Pity. Thus he sometimes goes to higher planets, become Indra, Brahma, demigod, Asur, Rakshas, sometimes go down, human being, some animal, some birds, some beast, some tree. The Canadian Kudu and Nello like a county Moyame, Napi Yame, in the Lob Yame, and I Akudu Bulo letters when you do what Yaname, being Litan Ninja, so that at least I'm all young and Eki Yame, and I can't tip in Shame, I don't know better one, they bunny of But if he associates with the pure sadhu, Vaishnava, then gradually he becomes free from all dirty things of his heart, and he becomes pure, free from sin, and associated with the devotees doing bhajan, he gradually makes advancement by developing attachment
to Krishna and his devotional service and become detached from materialistic way of life, sense gratification. So, ကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးရှိနေတဲ့အချိန်ကြီးကနေတော့တကယ်လို့များစာသူသူလိုချင်တဲ့ပေါင်းပေါ်မယ်ဆိုရင်တဲ့ကျွန်တော်တို့မှရှိတဲ့ဒီလောကီကိုတတ်မှတ်ခြင်းနဲ့ဆန္ဒတွေတဖြည်းဖြည်းငင်းလာပြီးတော့နော် anxiety လို့ခေါ်တဲ့စိတ်ဒုက္ခတွေမရှိတော့ဘဲနဲ့အများနဲ့ပူပန်တောင်းကြမှုတွေမရှိတော့ဘဲနဲ့တဖြည်းဖြည်းစာသူတွေရှေ့ကနေပြီးတော့နေရင်းနဲ့တဖြည်းဖြည်းဖြူစင်လာမယ်အဲ့လိုဖြူစင်လာပြီးတော့မှဘုရားရှင်ရှိကိုပြန်ရောက်နိုင်မှာဖြစ်တယ် Thus we see, by following ISKCON's process, Chaitanya Mahaprabhu so associate with the sadhus of ISKCON, chant Hare Krishna, take prasad, everything will see smoothly, you will make progress in devotional service and go towards back to Godhead. အဲကြောင့်ကျေတနာမဘုရားဘာပြောခဲ့လဲဆိုစာသူတွေနဲ့ပေါင်းပါနော်စေပါလုပ်ပါသစ္စာလုံးစားပါဘုရားရှင်ရဲ့နာမကိုယုတ်ပါအဲ့လိုလုပ်ရင်းနဲ့နော်ဘုရားရှင်ရဲ့ဌာနရှိကိုကျွန်တော်အားလုံးပြန်ရောက်နိုင်မှာဖြစ်ပါတယ် Material world means world of sense gratification, eating, sleeping, mating, depending. ဆိုတော့ဒီလောကီမှာရှိနေတယ်ကျွန်တော်တို့ကဘာလုပ်ကြလဲဆိုရင်စားမယ်အိမ်မယ်နော်ဒီမေတ္တာမှုကိုပြီးဝဲမယ်ပြီးကိုယ့်ကိုယ်ကာဝယ်ကြမယ်ဒီလေးခုပဲလုပ်ကြတာများတယ် Krishna said this is dukkhala because all the time you see cannot avoid material law. If you come here, it is jail, you must take birth, death, old age, disease, nobody like. ဘုရားရှင်ကೃಷ್ಣဘာပြောတာလဲဆိုတော့ဒုက္ခလေးမှုပြောတာလေဒုက္ခပေါင်းစုံနဲ့ပြည့်စုံတာဒီလောကီကိုရောက်လာမှဆိုရင်ဒီငွေချင်းတွေးချင်းအိုးချင်းနာချင်းကိုဘယ်သူမှရှောင်လို့မရအောင်တောင်းဖို့အမှန်တည်းလေးကျင်လည်နေရမှာဖြစ်တယ် But spiritual world means only full of knowledge and always blissful. No death, no birth, no disease. ဘုရားရှင်ကೃষ্ဏဘာပြောလဲဆိုတော့တကယ်လို့ငါလောကလောကုတ္တရာဘုံလောကမှာဆိုရင်အမြဲတမ်းပျော်ရွှင်နေရမယ်ထာဝရတည်မြဲနေရမယ်ငွေချင်းအိုးချင်းတေးချင်းနာချင်းတွေမရှိဘူးလို့ဘုရားရှင်ကပြောထားတယ် Thus from time immemorial, those who are pious and sinless, many went back to the eternal life with Krishna in the spiritual world, full of happiness always and knowledge. ဒါကိုသိရှိတဲ့လူတွေဟာဟိုးရှိကလေးကနေပြီးတော့ဒါကိုသိရှိပြီးတော့ကျင့်ကြံတဲ့လူတွေအားလုံးဟာဘုရားရှင်ကೃষ্ဏရဲ့ဌာနကိုရောက်ပြီးတော့ပျော်ရွှင်စွာနဲ့တော့ထာဝရတည်မြဲပြီးတော့တော့ပညာဉာဏ်ပြည့်စုံစွာနဲ့နေထိုင်နေကြတာဖြစ်တယ် And Lord Ramchandra came in Ajodhya. When he left, he took away all the people to Ajodhya spiritual world. ဒီကျွန်တော်တို့ဘုရားရှင်ရာမချန္ဒရာပြလာတော့ကနေဒီလိုပဲအယုဒ္ဓယမှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံးကိုဒီလိုပဲရှင်းပြပြီးတော့သူတို့အားလုံးကိုလည်းအယုဒ္ဓယကိုအားလုံးအယုဒ္ဓယမှာရှိတဲ့လူတွေအားလုံးကိုဌာနကိုပြန်လဲပေါ်သွားခဲ့ပါတယ် Thus Chaitanya Mahaprabhu took so many living entities to the spiritual world. စေတနာမှာဘုရားလည်းကြွားလာတဲ့အချိန်မှာသူ့မှာတွေ့ရတဲ့ဘုရားရှင်ကိုနာမတော်ကိုပြုတဲ့လူတွေအားလုံးကိုဘုရားရှင်ဌာနကိုပေါ်သွားခဲ့ပါတယ် Even to mind a story, he made even the animal in the Charikhanda forest when he was going, tigers, elephants, deers, all are chanting, dancing with him. စေတနာမှာဘုရားဆိုရင်လူတွေကိုနေကဲတင်ခဲ့တာဟုတ်ဘူး။သူတောတွေကိုသွားတဲ့အခါမှာတမင်တွေကြားတွေချင်းသိတွေတလိမ့်ဆန်တွေမှနှမြောက်တော့မှဘုရားရှင်ရဲ့နာမတော်ကိုတည်ဆိုခိုင်းပြီးတော့သူတို့အားလုံးလည်းဘုရားရှင်ရှိကိုပြန်လဲထာဝရလွတ်မြောက်အောင်လုပ်ပေးခဲ့ပါတယ် According to scripture, who think I am this body and think I am Indian, Burmese, American, Chinese, I am man, I am woman, which is like a dress, I am young man, I am old man, I am educated, uneducated, I am beautiful or ugly. This is called thinking himself that he is the body. ဆိုတော့ဒီလိုကိုဒီခန္ဓာကိုယ်လို့ထင်တဲ့လူတွေကဗာလေထင်ကြမလဲဆိုကျွန်တော်ဟာအိန္ဒိယလူမျိုးဖြစ်တယ်ဗမာလူမျိုးဖြစ်တယ်ယောက်ျားဖြစ်တယ်မိန်းမဖြစ်တယ်ငါချောတယ်ငါမချောဘူးနော်ငါပညာတတ်တယ်ငါပညာမတတ်ဘူးငါချမ်းသာတယ်ဆင်းရဲတယ်ဆိုပြီးတော့နော်ကိုထင်နေကြတာဟုတ်ဒီတကယ်တမ်းပြင်တရားဒီကျွန်တော်တို့ရဲ့ခန္ဓာကိုယ်မဟုတ်ဘူးကျွန်တော်တို့ရဲ့အဝိဇ္ဇာများတာဖြစ်တယ် Thus, when we render devotional service, we gradually develop attachment to Krishna's name, form, beauty, pastime, Krishna's dham, Krishna's service, Krishna devotees. ဆိုတော့အခုနောက်လို့ရှိတဲ့အချိန်တွေကနေတော့တကယ်လို့ကျွန်တော်ကဘုရားရှင်ရဲ့ချစ်မြတ်တာလို့ကြွေးပြုစုတဲ့နေသားကိုစေဝါလုပ်တဲ့နေသားကိုရောက်လာခဲ့တဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်ကကိုဒီခန္ဓာကိုယ်မဟုတ်ဘူးဆိုတာသိပြီးတော့ဘုရားရှင်ရဲ့နာမတော်ကိုချစ်ခင်လာတယ်ဘုရားရှင်ရဲ့ဌာနကိုချစ်ခင်လာတယ်ဘုရားရှင်ရှိကိုစေဝါလုပ်ပြီးတော့ဘုရားရှင်ရှိကိုသွားခြင်းတဲ့ဆန္ဒတွေတပြည့်ပြည့်ဖြစ်လာကြလိမ့်မယ် Most of the people being in mode of passion and ignorance,
they can understand they are not this body. ဆိုတော့တော်တော်များများလူတွေပေါ့ဒီတမန်ကုန်းနဲ့ရတကုန်းမှာယမကုန်းနဲ့အဝိဇ္ဇာကုန်းမှာလွန်မှုနေတဲ့လူတော်များများဟာတဲ့သူတို့ကသူတို့ငါဒီခန္ဓာကိုယ်ပဲဆိုတာကိုသူတို့ကထင်နေကြတယ် So it is very difficult to deliver them. ဆိုတော့တကယ်တမ်းပြောရင်သူတို့ကိုအမှန်သိဖို့လိုရတာအင်မတန်မှခက်တယ် But if they associate with devotee and chant, dance and take prasad, become pure, they can then come to the mode of goodness and understand all this. ဒါပေမဲ့ဒီလိုခက်တယ်ဆိုရင်လည်းတကယ်လို့သူတို့ကဘုရားရှင်တာဝကတွေနဲ့တွားပြီးပေါင်းဖော်ကြမယ်ဘုရားရှင်နာမကိုကျွတ်ကြမယ်ကိုခုံကြမယ်ကကြမယ်ပြီးတော့ဘုရားရှင်ပြဿနာကိုစားမယ်ဆိုရင်သူတို့တဖြည်းဖြည်းစသကုန်းဆိုတဲ့ကောင်းမြတ်ခြင်းကိုရောက်လာနိုင်ပါလိမ့် Only Gauriya Vaishnava, ISKCON devotees are giving this knowledge. No school, college, university throughout the world never give this knowledge. ဒီလိုမျိုးအသိဉာဏ်ကိုတဲ့ကမ္ဘာပေါ်မှာဖြန့်ဖြူးပေးနေတာဒီ ISKCON တစ်ခုပဲရှိပါတယ်တခြားဘယ်အကြောင်းဘယ် university ဘယ်တက္ကသိုလ်မှာဒီလိုမျိုးအသိဉာဏ်ကိုဖြန့်ဖြူးပေးနေတာမရှိပါဘူး We are seeing that we are changing our body from little girl or a boy or a baby, and then that body gone, we get young man's body, boy, girl, then get middle-aged body. When that body middle-aged gone, we get old man's body, and this old man's body will go, we definitely get another body, the soul. ဆိုတော့ခန္ဓာကိုယ်ကြည့်မှဆိုရင်ငယ်တော့မွေးတဲ့တော့တေးသေးလေးဖြစ်တယ်ပြီးတော့နည်းနည်းကြီးလာတော့လူငယ်ခန္ဓာကိုယ်ရတယ်အဲ့လူငယ်ခန္ဓာကိုယ်ကနေလူလက်ပိုင်းခန္ဓာကိုယ်ရတယ်တဖြည်းဖြည်းအိုလာတယ်အသက်ကြီးတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ရတယ်ဒီခန္ဓာကိုယ်မရှိတော့တဲ့အခါကျရင်နောက်ခန္ဓာကိုယ်ကိုပြန်လဲလက်ခံရမှာဖြစ်တယ် When you do this devotional side, we come to understand. Then it said, our symptom will be always joyful. ဆိုတော့တကယ်လို့အဲ့လိုမျိုးလုံးနေတဲ့ခါမှာဘုရားရှင်စေဝါကိုလုပ်တဲ့ခါမှာဟောငါဒီခန္ဓာကိုယ်မသိဘူးလို့အခင်းခန္ဓာကိုယ်မဟုတ်ဘူးလို့သိလာတဲ့ခါမှာသူကဘာထင်လာလဲဆိုတော့ငါရဲ့မူလပဂတိအနေထားကြီးအင်မတန်မှတစ်ချိန်လုံးပျော်ရွှင်နေရမယ်ဆိုတော့သူသိလာတယ် Once Padri, father of a church, asked Prabhupada, why I see the devotees, your boys and girls throughout the world, very bright face, joyful, no tension and anxiety. ဆိုတော့တခေါက်တော့ဒီဘုရားကျောင်းမှာရှိတဲ့ church ရဲ့ father တယောက်ကမေးတယ်ဘုရားခင်ဗျားတပည့်တွေကိုဒီဘာလုံးမှာတွေ့နေတယ်အကုန်လုံးကိုကြည့်လိုက်ရင်တခါတည်းမျက်နှာတွေကလင်းချင်းနေတာပဲတခါတည်းပျော်နေရတယ်ပုံနေရတယ်ကနေကြတယ်ဘလို့ဖြစ်ကြတာလဲ Prabhupada told, they get up early in the morning, take bath, they chant Hare Krishna, they take prasad, no sinful activity, take only prasad. That is why they are free from anxiety, tension, they are peaceful and joyful. So, Prabhupadaပြန်ဖြေပြတယ်သူတို့အားလုံးဟာမနက်စောကြီးကြကြတယ်ရေချိုးကြတယ်ဘုရားရှင်နာမကိုယူကြတယ်ဘုရားရှင်ကိုတင်ထားတယ်ဘုရားရှင်ပြဿနာကိုပဲစားကြတယ်အဲ့ဒီခါကျတော့ဘုရားရှင်နဲ့ဆက်နွယ်ပြီးတော့သူတို့ကအမြဲတမ်းပြုံးပြုံပျော်ရွှင်နေကြတယ်။သူတို့မှာစိုးရိမ်စိတ်ဆိုတာလုံးဝမရှိဘူး။ဒါကြောင့်ပဲဖြစ်ပါတယ်လို့ဘုရားကပြန်ဖြေတယ် Any other country, other countries, those are materially very advanced. You don't see to the temple, church, mosque, not so many people as you have come here, packed up. Everybody is watching TV, television, newspaper, internet. See, because you are pious, so many came here to hear Harikatha. Nobody will go. ဟုတ်ကဲ့ကျွန်တော်ဒီကတူးတက်နေတဲ့ပမာဏနဲ့တူးတက်နေတဲ့နိုင်ငံတွေကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်ဘုရားကျောင်းတွေ church တွေမှာဘယ်တော့မှတော့လူအများကြီးမရှိဘူးတဲ့။ခင်ဗျားတို့ကတကယ်တမ်းပြောရင်ဘာသာကြရာကန်ရှင်းတဲ့လူတွေလို့ဆိုတာဒီလောက်အများကြီးဒီဘုရားကျောင်းမှာလာပြီးတော့အပြည့်ထိုင်နေကြတာ။ဒီလိုမျိုးတခြားနိုင်ငံမှာတွေ့ဖို့မလွယ်ဘူးတဲ့ Wherever is too much enjoyment, material sense gratification, nightclub, drinking, gambling, eating meat, slaughterhouse, pub, they won't come here. တော့တခြားနိုင်ငံတွေမှာဆိုရင်ဒီတားတက်ရုံတွေများတယ်ဘားတွေအရက်ဆိုင်တွေအခုတို့လုပ်တဲ့နေရာတွေကတအားများတာဖြစ်တဲ့အတွက်တော်တော်များများအဲ့ဒီဝယ်သွားကြတယ်ဘုရားကျောင်းဆိုတဲ့နေရာကိုဘယ်သူမှမလာကြဘူး Those who are pious, those who are free from sin, they come to hear Krishna. ဘာသာတရားကန်ရှင်းတဲ့လူတွေအခုတို့မရှိတဲ့လူတွေပဲဒီလိုဘုရားကျောင်းဆိုတဲ့နေရာကိုလာကြတာဖြစ်တယ် Chaitanya Mahaprabhu's time, even he is one devotee, he is filled for. The devotees always feel compassion that these people not chanting Hare Krishna will glide down to 8,400,000 species of life to the lower species, dog, cat, animal, fish, snake or kira, some insect, millions of life before get the chance like human birth to chant Hare Krishna, get an eternal life full of joy. So ဇေနမဘုရားခေတ္တမှာလည်းဒီမဟာဘုရားခေတ္တမှာလည်းစိတ်ပူကြတာပေါ့။ဘုရားရှင်ရဲ့နာမတော်ကိုမရွတ်တဲ့လူတွေဟာဒီစိတ်တန်လေးသိန်းသောဘဝကို
တလိษံဘဝတစ်ပင်ဘဝငှက်ဘဝအဲ့လိုမျိုးရှင်းတန်းလေးနေတော့ဘဝကိုရပြီးတော့ဒုက္ခတွေအမှန်ရောက်အဲ့လိုမျိုးရောက်မယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စကိုစိုးရိမ်နေကြဘူးလေဒါတွေမယုတ်ဘူးဒါတွေဘုရားရှင်နာမတော်နဲ့ဝေးနေတဲ့လူတွေအားလုံးဒီတန်တရားမှာပြန်လည်နေမယ်ဆိုပြီးတော့သူတို့တွေးချင်ကြတာရှိတယ် It has been found by the census in United Nations. Those countries materially very, very advanced, big factory, big car, big houses. But when the car, are you happy? Most of them say we are unhappy. And these countries, those who are pious, may be poor, they are always happy. May be eating rice and dal, and no car, nothing. He may be telawala, but he is happy. ကမ္ဘာကုလသမဂ္ဂကနေပြီးတော့သူတို့စစ်တမ်းကောက်ထားတယ်။အရင်တိုးတက်ပါလေဆိုတဲ့နိုင်ငံတွေပေါ့။စက်ရုံတွေအများကြီးရှိတယ်။အလုံးရုံတွေအများကြီးရှိတယ်။တိုးတက်နေပါလေဆိုတဲ့နိုင်ငံတွေမှာရှိတယ်။သူတို့အားလုံးမေးကြည့်အောင်။ခင်ဗျားတို့အားလုံးဒါတွေအားလုံးရှိနေတယ်။ခင်ဗျားတို့ပျော်လားလို့မေးကြည့်ရင်သူတို့အားလုံးနောက်ဆုံးအဖြေရမှာပြောလို့ဆိုမပျော်ဘူးလို့ပဲပြောတယ်။ဒါပေမဲ့တိတ်ပြီးတော့မထုံးကားဘူး။ဒါပေမဲ့ဘာသာတရားကိုင်းဆိုင်နေဆိုတဲ့နိုင်ငံတွေမှာတကယ်လို့မေးကြည့်မယ်ဆိုရင်သူတို့ကနောက်ဆုံးသမင်းကိုပဲရင်းနဲ့စားရင်စားနေရမယ်။ဒါပေမဲ့သူတို့ကပျော်နေကြတော့တွေးတယ် Those who understand this, they can understand. Though my father is a rich man, my country is very rich, we have got so much education, nice house, nice car, nice television. But according to his karma and consciousness, last life, he doesn't like all these. They come to Krishna consciousness. Many become Prabhupada's disciples and now they are happy. But living simple living, and I think တိုးတက်တဲ့နိုင်ငံမှာရှိနေပြီမဲ့လည်းကံအင်မတန်မှကောင်းတယ်ဆိုတဲ့လူတွေအသိဉာဏ်ရှိတဲ့လူတွေကျတော့ဘာလို့လဲဆိုတော့ ISKCON ကိုရောက်လာတယ်ဘုရားကိုဖိုးလို့နေဘုရားပြောတဲ့စကားတွေကိုနားထောင်နေဘုရားရှင်နာမတော်ယူတယ်အဲ့ဒီကကျတော့ဘုရားရှင်ကနေပြီးတော့ဘုရားရှင်ရဲ့မြတ်တာကိုရတဲ့အခါကျတော့သူတို့ပျော်ရွှင်လာတယ်သူတို့ဘဝဟာပို့ပြီးတော့တောက်ပလာတယ် and they are making so many people Krishna conscious throughout the world by preaching. ဘုရားရဲ့တာဝကတွေကထပ်ပြီးတော့လူပေါင်းမြောက်များစွာကိုတာဝကဖြစ်အောင်လည်းဆက်ပြီးတော့လုပ်နေကြတယ် They not come from this Vedic culture. သူတို့တကယ်တမ်းပြောရင်အဲ့လိုလူတွေကဒီကျွန်တော်တို့ပရမပရာဖြစ်တဲ့ Vedic ဝေဒလမ်းကျင့်စဉ်ကနေပြီးတော့ရှိကြည့်လာတဲ့လူတွေမဟုတ်ဘူး Simply associated with Prabhupada showed him how to live simple, chant Hare Krishna and take prasad and distribute, preach Krishna consciousness. And they are preaching around the world, making so many people Krishna conscious. ဒီဝေဒကျင့်စဉ်လမ်းကြောင်းကနေပြီးတော့လာတာမဟုတ်ပေမဲ့လည်းနိုင်ငံသားတွေအားလုံးကပရောပတ်နဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာပရောပတ်ရဲ့စကားကိုနားထောင်ပြီးတော့ပရောပတ်ပြောတဲ့လမ်းစဉ်တိုင်းနေတဲ့အခါမှာဖြူစင်တဲ့တာဝကတယောက်နဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာသူတို့အားလုံးနဲ့ဖြူစင်လာပြီးတော့ကမ္ဘာတစ်ခုလုံးကိုတာနာပြုတဲ့အဆင့်ကိုရောက်ရှိနေတာဖြစ်တယ် So you are most fortunate coming here. Prabhupada has got also Indians in the beginning didn't come, but some of them came. They also preaching. So နော်အခုဒီမှာရောက်နေတဲ့ဘတ်တွေအားလုံးကအင်မတန်မှကံကောင်းပါတယ်ပရောပတ်ခေတ်တုန်းကဆိုရင်အိန္ဒိယလူမျိုးတော်တော်များများမလာကြဘူးနည်းနည်းပါးပါးလောက်လာကြတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီနည်းနည်းပါးပါးလည်းအခုလည်းတာနာပြုနေကြပါလိမ့်မယ်တယောက်တယောက်စီ You'll see like this boy is from Russia, Ukraine, previously near Russia. So I, sometime back, 6 months, 10 months ago, I was in Ukraine, Russia, and some places, big festival. And there I was so much amazed, seeing that I am chanting, dancing, and my god brothers like him, the others chanting, and with us, not like you, young boys and girls chanting with us. One place 6,000, one place 8,000. နော်မဟာရာဂျာလုံနေတဲ့10လလောက်ကနော်ဒီပရဝုနေခဲ့တဲ့ယူကရိန်းတို့ရုရှားတို့ဘက်ကိုရောက်တဲ့ခါမှာတဲ့နော်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့လိုအိန္ဒိယန်မဟုတ်တဲ့လူတွေပေါ့နော်ဒါတော့မှ ISKCON မှာနော်တနေရာမှာနော်လူငယ်လေးတွေကတော့ဘုရားရှင်နာမတော်ကိုပြုဆိုပြီးတော့ကကုန်နေကြတယောက်တနေရာဆိုရင်လူအယောက်6,000လူအယောက်8,000အဲ့လိုမျိုးကိုနော်ဟိုတာနာပြုထားပြီးတော့အောင်မြင်နေအောင်တွေ့ရတယ် Previously many of them may be taking drinks, have girlfriend, boyfriend, maybe so many sinful activities doing. They all gave up simply by associating with Sadhu, Prabhupada and his disciples and taking prasad and serving. သူတို့တွေကခုနတွေ့ခဲ့တဲ့လူတွေကတကယ်တမ်းဆိုရင်အရင်ကအသားစားရင်စားနေမယ်သူတို့မှတော့ရည်စားရှိမယ်နော်အဲ့လိုမျိုးနေကြတယ်ဆိုပေမဲ့လည်းဒါပေမဲ့ပရောပတ်နဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာဖြူစင်တဲ့တာဝကတယောက်နဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာပရောပတ်ရဲ့နော်တာဝကတွေနဲ့ disciple တွေနဲ့တွေ့တဲ့အခါမှာတဲ့သူတို့ကပရစတိစားတဲ့အခါမှာသူတို့ကိုယ်တိုင်ဖြူစင်လာပြီးတော့အခုသူတို့လည်းဒါမျိုးလုပ်နေကြတယ်ဒါအရင်ကမှအရေးကြီးတယ် And many of them, they are preaching very wonderfully, making so many people Krishna conscious.
အဲဒီထဲမှာပါနေတဲ့လူတွေတော်တော်များများလဲအင်မတန်မှကောင်းအောင်တာဝန်ပြုနေပြီးတော့တခြားလူတွေအများကြီးကိုဘတ်တပ်ဖြစ်အောင်လုပ်ပေးနေကြတယ် They didn't previously ladies put shari, tilak, men dhuti kurta, whatever food we take in India, rice, dal, sabji, they never do. They are now taking Krishna Prasad and they getting up early in the morning, taking bath, coming to Mangalarti, chanting Sanskrit mantra, singing songs and taking prasad and so joyful. ဆိုတော့သူတို့ကတကယ်တမ်းပြောရင်အရင်တော့ဆိုရင်တော့စီစာဒီတွေတော့အင်ကြီးတွေဘုရားတွေဝတ်ခဲ့တဲ့ဘူးတွေလည်းလူတွေလည်းမဟုတ်ဘူးပေါ့အခုဆိုအဲ့ဒါတွေဝတ်တော့မနက်ကိုမန္တလာတီလာပတိစိတ်တော့ဘုရားရှင်ရဲ့ပြဿကိုစားတော့အင်မတန်မှတော့ပျော်ရွှင်နေကြတာကိုတွေ့ရတယ်အင်မတန်မှထူးဆန်းတဲ့ကိစ္စဟုတ်တယ် What to speak of human being? People are now becoming on the animal level. One who does not practice Krishna consciousness, simply absorbed in how to eat nicely, make money, sleep comfortably, having children, wife, bank balance, car. They are no better than polished animals, according to scripture. They will, after death, what knows what they will become? They may not be human beings. While their attachment, they will come back there, according to their mentality, they will remember, and they will go to hogs, dogs, camels, who knows. Krishna တို့ရှိတဲ့လူဟာတဲ့တကယ်တမ်းဆိုရင်ဘာလို့မလဲပတ်စံရှာမယ်မိမကောင်းကောင်းယူမယ်ယောက်ျားကောင်းယူမယ်ကောင်းကောင်းအိမ်မယ်ကောင်းကောင်းစားမယ်အဲ့လိုမျိုးလုပ်နေတဲ့လူတွေကနောက်ဆုံးဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ polish တိုက်ထားတဲ့တိရစ္ဆာန်နဲ့ပဲတူတယ် Please chant Hare Krishna, the light will come. Hare Krishna Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna. You see? Can you see? Because Krishna is the doer, not you and me. So if you surrender to Krishna, what Krishna says, Krishna fulfills all this. ကျွန်တော်တို့ကကိုယ်တိုင်လုပ်နေဥစ္စာတွေမဟုတ်ဘူးတဲ့။နော်တကယ်တမ်းအားလုံးကဘုရားရှင်ခရစ်ယာန်ရဲ့ဆန္ဒတော်ကြောင့်ဖြစ်နေတာဖြစ်တဲ့အတွက်ဘုရားရှင်ရှိကိုတကယ်လို့ကိုယ်လုံးနိုင်မယ်ဆိုရင်ဘုရားရှင်ကကျွန်တော်ရဲ့ဆန္ဒတွေအားလုံးဖြည့်ပေးလိမ့်မယ်။ဆိုတော့ခုနက just this one တော့ခုနကကျွန်တော်တို့ကကိုယ်လုံးချင်တဲ့ဟာတွေကိုလုပ်နေပြီးတော့ခရစ်ယာန်တို့တတိမရှိတဲ့လူကနောက်ဆုံးဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ polish animal ဆိုတာနော်ဒီpolish တင်ထားတဲ့နော်တလပပလုပ်ထားတဲ့တိရစ္ဆာန်တွေပဲတူတယ်။သူတို့ကကိုယ့်ရဲ့ကာမအကြောင်းအကုန်လုံးလုပ်မယ်။လုပ်ပြီးတော့သူတို့နောက်ဆုံးဘာလုပ်မလဲဆိုတော့ဒီဘဝကိုပဲပြန်လာရင်လာမယ်မလာဘူးဆိုရင်ကိုယ်တွေဝက်တွေဘဝကိုရောက်ပြီးတော့နောက်ဆုံးမှာသူတို့ဘာအနုတ္တိရှိလဲအဲ့ဒီဘဝကိုရောက်သွားကြတယ်။ဆိုတော့ဘုရားရှင်ရဲ့အနုတ္တိရှိလာတဲ့လူပဲအဲ့ဒါကိုကြော်နိုင်တယ်။ There are so many great devotees like Chaitanya Mahaprabhu's time, Krishna's time, and many other time. Draupadi, Kunti, they may be Grihastha, Pancha Pandava, Maharaj Ambarish, Bali Maharaj, Prahlad Maharaj, they are Grihastha. They are not sannyasi, brahmachari. But they are Taigi, they are also great devotees. So why not you? ဆိုတော့ဘုရားရှင်ခရစ်ယာန်ရဲ့အချိန်တော်ပြည့်စေတဲ့တရားမဟာဘုရားရဲ့အချိန်တော်ပြည့်စေကုတိမာတာတို့နော်ဒရောပတိတို့ပန္ဒဝါတို့နော်အများကြီးပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးကြည့်လိုက်မယ်ဆိုရင်သူတို့အားလုံးကိုကြည့်မယ်ဆိုရင်တဲ့သူတို့အားလုံးက GST ကိုဟုတ်တယ်။ဘာဖြစ်လို့ကျွန်တော်တို့ကနေပြီးတော့ဘုရားရှင်တောင်းကမှာဖြစ်နေမှာလဲ။သူတို့တွေအားမှာစံချစီတွေပရမကြာတွေမဟုတ်ပါဘူးတဲ့။ကျွန်တော်တို့လိုပဲ GST ဟုတ်တယ်ဆိုတော့သူတို့တော့ဖြစ်ခဲ့သေးတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဘာဖြစ်လို့အဲ့လိုမျိုးဘုရားရှင်တောင်းကမှာဖြစ်နေမှာလဲ One time when Chaitanya Mahaprabhu 530 so around years ago when he was doing his pastime in Jagannath Puri, there from Gaudiya Bhakta from Bengal used to go to see him during Rath Yatra time. One Gaudiya Vaishnava. No, many Gaudiya Vaishnava from Bengal. So ဒေသနာမဟာဘုရားလုံခဲ့တဲ့နေပေါင်း930ပေါင်းကျင်လောက်ကနော်ဒီကနာတူလီမှာရှိတဲ့အချိန်မှာတဲ့တော်တော်များများဂိုဒီယဝိုင်းရှင်ဝါတွေကမဟာဘုရားကိုတွေ့ဖို့ဒီကနာတူလီကိုသွားလေးရှိကြတယ် Devotees feel compassion for even for lower living entities, ether, jeep, dog, cat, rat, also are they delivered by the mercy. Here we see in this. အဲ့ဒီမှာတဲ့နော်လူတွေတင်မကောက်ဘူးပေါ့ဘုရားရှင်ရဲ့နော်ဒီမေတ္တာကိုရကြတာနော်တိရစ္ဆာန်တွေအောင်မှာဘုရားရှင်မေတ္တာကိုရကြတာဖြစ်တယ်အဲ့မှာကိုယ်တွေကြောင်းနေရစား When they are going, a group, a few hundred, and leader is Shivananda Sen, he saw a dog is also going with them. ဆိုတော့အဲ့လိုသွားတဲ့ခါမှာပေါ့သူတို့အုပ်စုလိုက်သွားတဲ့ခါမှာယာနဲ့ချီပြီးတော့အုပ်စုလာတဲ့သွားတဲ့ခါမှာရှင်ဝနန္ဒဆိုတဲ့ဒီဘတ်တကသွားတဲ့ခါမှာတဲ့သူတို့နဲ့အတူတူပေါ့ခွေးတဲ့ကောင်နဲ့သူတို့နဲ့အတူပါတော့တွေ့တယ်
he wanted, the dog is going, we'll deliver the dog, he thought. We'll deliver the dog from this horrible life of a dog life. So do I look quit on the Tuna to Palaka to Basin or the Quay will buy your Tamiani long, look big, come to send that. If he get the blessing of Chaitanya Mahaprabhu in Jagannath Puri. So the Quay will no Chaitanya Mahaprabhu, or no the Chaitanya Mahaprabhu blessing, no Nita Young, and look big, come. So on the way, he ordered every day give that dog prasad. So, Tuare Landoma, Shivananda Prabhu about Yolas or the Quay, I mean, Nina Prasad Trisama, Walu. One day maybe one devotee forgot to give him prasad, and so after some time the Sivananda leader, he is not seeing the dog, he feel very compassion. Why this happened? So I will fast till I could deliver this dog. Oh, so Tayama Jaro, no, through I Quay, Prasad Tribu to Mana, Tayajaro, no, I Tribu Loda Baka, made one Jaro, I Quay, I'm a Machilo. Machilo, Shivananda Prabhu, Halu Chitale, the Quay Babu, the Machilo, Babu, the Chitwala, the Sapiro, Chipiro. I Quay Manama Chamber, Ubu Song, Mama Masao, he asked everybody and he himself keeping an eye, where is the dog, trying to look for him, and he was not eating. So, Ubu Song, Mama Masao and Balu as well, and the Quay Bama Shiles, Alum Laisha, to Pura and Laisha, and eating Abama Masao of the Beauty. This way they are going to Jagannath Puri, and very soon they came near Jagannath Puri. So I don't never to Bama Masavane, no Jagannath Puri, Satwara, Jagannath Puri now, Yaula. Shivananda Sen is not eating, he is always praying to the Lord, I want to deliver the dog by Chaitanya Mahaprabhu. Now please help me. So Dua, no Jivananda Prabhu, Balulas or Pratana Ludo, no Bama Masav, no Dua de Gananga, the Quay, Tanyani, Mahaprabhu, a tree vision. We be got the Tanyani, Lucy now. Eludro, Miana Payao, Pratana Lobilo, Tuani, to Mamsa. God knows everything, he is within our heart, Chaitanya Mahaprabhu, Krishna. So the Gananga and Lupian knows that Alo, Pyashi Krishna, Janura, and Aluna Machine, Alo, TV Dapi. God always fulfills the desire of the devotee. Pyashi are 2 year Bhakta, say them about Pian as we saw, Yana, Chizi village. God always think of, Krishna always think of his devotee, devotee always think of him. So, Bhakta Riale, Pyashi Krishna, Miana Sena Nidale, Pyashi Krishna, 2 year Bhakta Riana, Liya. Devotee give his best as a love to the God, and God also is thinking how to also do his mercy, give his mercy to his devotee, and this is a loving exchange, the sweet loving exchange, this is called Bhakti. So, Bhakta Riale, Miana Pyashi Krishna, Bahari, Akonzo Lupi, Kauna Sena Nidale. Payashiale, the Bacteria, Balu, Akonzo, Nita, the Upian, and Sengan, Dilu, Apian and Shini, the Osawa, Balu cholesterol, Ematama Chomi, Osawa, Bactilo Kovani. Time immemorial, it is going on. Many devotees experience how God exchanged love with him. So, Dilu Osawa, oh, Kanu, Gabahu Sagrea, the Payashin, not the Bacteria, Jaremashi, non Puemu, no Ematama Chomi, non Puemu, Kanaka, Big Jamani. So he is determined he won't eat anything till he can save this dog from dog life to going to go back to Vaikuntha. The Shivananda Prabhu, no, to Loma Soviet, no, the Quavo, Colomuzuma, Tanya, long, the Quavo, but we were checking Mama South. When he arrived in Jagannath Puri, he saw the same dog by the side of Chaitanya Mahaprabhu sitting, and Chaitanya Mahaprabhu is feeding what he is eating, coconut pulp, and giving him the dog and telling, chant Hare Krishna Ram. So, Jagannath Puri Yodaka, so Batu is Chaitanya Mahaprabhu Nama, Adi Quayu, the tree. Adi Quia, no Quia Chaitanya Mahaprabhu Nama, she did, Chaitanya Mahaprabhu and Law, 2 year Prasad, I Quayu, Judy, only a Tea, Niku, no, allow Judy, Jubilo, Adi Krishna Nama, just answer with Johnny out, the Shivananda Prabhu doing. And Shivananda could understand, it is the mercy of Chaitanya Mahaprabhu. So I didn't think like next day, nobody saw the dog. He has gone back to Vaikuntha. Like that, I can go on telling so many stories. You will be amazed and attracted to Krishna. So Maharaj and
ဖြစ်ပျက်တွေကိုပြောပြလို့ရတယ်ကျွန်တော်ကနားထောင်ရင်းနဲ့ဘုရားရှင်ခရစ်တော်ကိုပို့ပြီးတော့သဘောကျတော့အများကြီးပြောပြလို့ရပါတယ်ရှိတယ်အများကြီးရှိတယ် More you will be attracted to Krishna, more you become pure, and more you go towards Krishna. And one day, when you have got complete attachment to Krishna, no attachment material world will go back to Godhead. Eternal life with Radharani, Nanda Baba, Mada Jashoda, with the Brajavasis, Siddham Sudham Bhusman, play, sing, dance, enjoy picnic. ဆိုတော့ကျွန်တော်ကအခုလိုနားထောင်ရင်းနဲ့ဘုရားရှင်ခရစ်တော်ပေါ်မှာပို့ပြီးတော့တွေ့တာမှုရှိလာတယ်။တပြေးပို့ပြီးတော့တွေ့တာလာမယ်ဘုရားရှင်ခရစ်တော်ကိုပို့ပြီးတော့တွေ့တာလာမယ်ဆိုတပြေးလောကီဆန္ဒတွေအောင်တပြေးရော့လာမယ်။တကယ်လို့လုံးဝအပြည့်အဝဘုရားရှင်ခရစ်တော်ပေါ်မှာတွေ့တာလာပြီဆိုရင်တဲ့တစ်ချိန်ကျရင်ကျွန်တော်ကဘုရားရှင်ကြီးကိုယ်တိုင်ရောက်မယ်။ဘုရားရှင်နဲ့လည်းတွေ့မယ်။မာလာယေရှုသားနဲ့တွေ့မယ်။ရာဇာနီနဲ့တွေ့မယ်။သူတို့ဗရဂျဝါစီတွေအားလုံးနဲ့တွေ့ပြီးတော့ကျွန်တော်ကအဲ့ဒီမှာပို့ပြီးတော့ပျော်ရွှင်မှုချမ်းသာဒုက္ခကိုရရှိနိုင်မှာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီမှာသူတို့အားလုံးနဲ့ picnic တောင်သွားလို့ရတယ်။ဟုတ်ကဲ့ To become sadhu, to become a Vaishnava, first thing one should be very, very simple. Like a little boy or a girl ask his daddy, mommy, mommy, what is this, daddy? This is my darling, this is the temple, this is the wall, this is the clock, this is the murti of Prabhupada, this is the deities. And he accepted it. So what the people no suradi no simple ဖြစ်အောင်ယူတာကလေးလေးလို့ပေါ့နော်ကလေးလေးလို့ပြောတဲ့အခါကျရင်ကလေးလေးကသူတို့ပြင်မြုံမေးမယ်ဒါပါလဲဒါဘုရားကျောင်းဟုတ်တယ်ဒါပါလဲဒါနိုင်ဟုတ်တယ်ဒါဘီလုံးဟုတ်တယ်ဒါပရောပတ်ဟုတ်တယ်ဒါဘုရားရှင်ဟုတ်တယ်အဲ့လိုပြောလိုက်တယ်ဆိုရင်မိဘကိုမေးတဲ့အခါကျရင်မိဘပြောလိုက်တာနဲ့ကလေးကချက်ချင်းယုံလိုက်ယူတာတယ်ပေါ့အဲ့ဒီလိုမျိုး quality ကျွန်တော်တို့မှာရှိရင်ပေါ့ Material world, people think if I become simple, people will cheat me. လောကီမှာကျတော့ဗာနေလာလဲဆိုတော့ယူသားမယ်ဆိုရင်လူတွေကငါ့ကိုနှစ်ပတ်တစ်ပတ်ရိုက်ကြမယ်ဆိုတော့လူတွေကထင်ကြတယ် That's the moment they grow up, they associate with the people crooked and become crooked, not simple. နောက်ဆုံးကျတော့ကြီးလာတဲ့အခါကျတော့လောကီမှာနေတဲ့လူကနောက်ဆုံးကြီးလာတယ်ကြီးလာတော့ဘယ်သူတွေနဲ့ပေါင်းလဲဆိုတော့ညစ်ပတ်တဲ့လူတွေနဲ့ပေါင်းတယ်သူတို့လည်းကောက်ကျစ်လာတယ်နောက်ဆုံးကျတော့သူတို့လည်းမဖြူစင်ဘူးဖြစ်လာတယ် The Chaitanya Mahaprabhu's time, there was another, his associate, he worships a family, a householder, he has got a little son, his name is Raghunandan, and the man's name is Mukunda, he is Chaitanya Mahaprabhu's, he and his wife, his follower, devotee. So he has got he used to worship Gopinath deity. ဟောကျန်တဲ့မှာဘုရားခေတ္တကတဲ့နော်ဒီမကုန္ဒဆိုတဲ့နော်တောက်ကတယောက်ရှိတယ်သူ့မှာလည်းကုန္ဒဆိုတဲ့တားတယောက်ရှိတယ်တဲ့သူတို့အားလုံးကနော်ဂိုပိနတ်ဆိုတဲ့နော်ဘုရားရှင်ရဲ့မူတီတစ်ခုကိုသူတို့ကကိုးကွယ်ကြတယ် Still that is there in from Mayapur, you go a few hours, that place is there, it's called Srikhanda. And one day his father Mukunda said, my darling Raghunandan, I am going out for some days, can you take care of the deity, feed the deity, do arati, huh? So any Mukunda bro Sikandar ဆိုတဲ့နေရာရှိတယ်အဲ့နေရာပါလဲဆိုတော့ဒီမာယာပူနဲ့နည်းနည်းခက်လန်းတဲ့နေရာမှာ Sikandar ဆိုတဲ့နေရာရှိတယ်အဲ့နေရာမှာသူတို့နေကြတော့ဆိုတော့ဒီအဖေကဗာပြောလဲဆိုတော့တကယ်ကျတော့သူအပြင်သွားမယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့သူ့တာကိုပြောတယ်ပေါ့ငါအခုဘဝကိုစေဝါလုပ်နေတယ်ငါအခုခဏခီးသွားမယ်မင်းဘဝကိုဘုတ်တင်နေဘဝကိုရေချိုးပေးဘဝကိုစေဝါလုပ်အဲ့ဒါလေးလုပ်နိုင်တာလို့နေနေတယ် So this boy, father went every day. He goes in front of the little boy in the deity. He says, Lord Gopinath, I don't know the mantra like my father. I am doing, I saw my daddy, how he does arati. I am doing to you, please accept it. Now this is prasad, please you take it now. ဆိုတော့ဒီကလေးကဗာပြောလဲဆိုတော့လက်ခံလိုက်ပြီးတော့သူ့အဖေကအပြင်သွားတဲ့ခါမှာသူကဘုရားရှင်ကိုပိနာတရှိကိုသွားတယ်သွားပြီးတော့ပြောတယ်ကျွန်တော်ဘုရားအဖေရှိမှကြည်ထားတယ်ပေါ့အဖေကဒီလိုအာတိလို့တော့ကျွန်တော်လည်းအာတိလို့တယ်ပေါ့အခုဒီမှာကျွန်တော်ဘုတ်ယူလာတယ်ဘုရားရှင်ကိုကတ်ခိုင်းတာတယ်ဒီဟာလေးရှိတယ်ဘုတ်စားပါကိုပိနာကိုတိုက်သွားပြီးတော့မတက်ရပြီးတော့ပြောတယ် I don't know like my father mantra, rituals, rule, regulation. ဆိုတော့ကလေးကဗာပြောလဲဆိုတော့ကျွန်တော်ဖေလိုမျိုးတော့ကျွန်တော်ဒီမန္တရာတွေဒီဘယ်လိုနီးနာနေကြရင်လည်းဘုရားရှင်ကိုဘယ်လိုပုတ်ပြန်မတာလဲကျွန်တော်မသိဘူးပေါ့ Please eat this bhoga. Hare Krishna. Hare Krishna. Krishna Krishna Hare Hare Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Krishna revealed that you, instead of saying Hare Krishna, you say
I am a disco dancer. What do you do? Hare Krishna မပြောဘဲနဲ့ I am a disco dancer လို့ပြော You say Bombay song. You tell Amitabh Bachchan, Shahrukh Khan. What do you do? You chant Hare Krishna. Why? This is God's name. တခြားနာမည်တွေကိုပြီးပဲနဲ့ဘာလို့ Hare Krishna ပြောခိုင်းတာလဲဆိုတော့ဒါဘုရားရှင်နာမည်ကိုလို့ပြောခိုင်းတာတဲ့ So he was talking the little boy with the deity like talking to his dad and mom. ဆိုတော့ဒီကလေးကဘာလို့လဲဆိုတော့ဂိုပိနာကိုဆိုတာစကားပြောတဲ့အခါမှာသူ့အဖေမေစကားသူ့အဖေမေနဲ့စကားပြောသလိုမျိုးသူကပြောတာဒီဘုတ်ကလေးစားပါ He thought that Lord will come and so he is simply telling but nothing happening. ဆိုတော့ရိုးသားနဲ့ပြောတာပေါ့သူတင်လိုက်တာကဘုတ်ကိုတော့ဘုရားရှင်ကိုလာပြီးစားပါလို့ပြောလိုက်ရင်ဘုရားရှင်ဘာလို့လာမယ်စားမယ်သူတင်လိုက်တာပေါ့ရိုးသားနဲ့အဲ့တော့သူအဲ့လိုထင်လိုက်ပြီးပြောတယ် So the boy, after telling long time, sometimes he start crying. Why didn't you eating? Why didn't you eating? My daddy said you have to eat. ဆိုတော့ပြောရင်နဲ့ကြာလာတဲ့အခါကျတော့သူစိတ်တူလာပြီးတော့ဘာပြောလဲဆိုတော့အဖေပြောတော့စားတယ်ပေါ့ဆိုတော့တပြေးငိုလဲငိုလာအဖေပြောတော့စားတယ်ပေါ့ကျွန်တော်ပြောတော့ဘာလို့မစားတာလဲ Sometimes some say he became stick and say you don't eat, I will beat you. Come on, you eat. တချို့ကပြောလဲဆိုတော့ဒုတ်တကြောင်ယူပြီးတော့စားမလားမစားဘူးလားမစားရင်ကျွန်တော်ရိုက်မှာနော်စားမလားမစားဘူးလားဆိုတော့ဘုရားကိုတောက်လို့ပြောတယ် So the Lord being pleased with his simplicity, he had to start eating every day. He eats this way. ဆိုတော့ဘာဝန်းကအဲ့လိုယူသားတဲ့အခါကျတော့ကိုယ်တိုင်ကအင်မတန်မှခြေနဲ့သွားပြီးတော့သူကိုယ်တိုင်ထပြီးတော့အဲ့ဒီဘုတ်ကိုစားတယ် So when his father came to know this thing, that prasad is not coming, Mahaprasad. What? What happened? You don't bring prasad? You say to feed the deities, and the deity is taking prasad. Well, how will you bring to Mahaprasad? ဆိုတော့သူ့ဘုရားအဲ့တော့တီးတဲ့အခါကျတော့ပရသတ်လက်ချံမကြောက်ဘူးပေါ့မဟာပရသတ်မရတဲ့အခါကျတော့မင်းဘယ်လိုလဲဘာမှမလုပ်ဘူးလားဘာညာမေးတယ်ဟိုလေအဖေပြောတယ်လေကျွန်တော်တေကျွေးတယ်ဘာဝန်းကိုကျွေးတယ်ဘာဝန်းကလာစားပြီးတော့စားပြီးတော့ဘယ်လိုမဟာပရသတ်ကျန်ပါလဲဆိုတော့ပြောတယ် His father started thinking, me and my wife serving this Gopinath whole life. This is not happening. How this thing is happening to him? Is he a great devotee born in my family as my son? Or he is just eat up himself or his friend enjoying all these things, food and telling all this. Let us find it out. ဆိုတော့သူစဉ်းစားတာပေါ့ဒီသူ့ဘုရားဘာစဉ်းစားလဲဆိုတော့ငါတို့ကပေါ့တစ်သက်လုံးဒီကိုပိနာတူငါတို့တမင်းကျွေးလာတယ်ကောင်းကောင်းစေပါလုပ်လာတယ်ပေါ့ငါတို့ကတော့တစ်ခါမှဒီလိုမဖြစ်ဘူးဒါမဖြစ်နိုင်ဘူးပေါ့ဒါမှမဟုတ်ရင်လည်းငါသားဟာအင်မတန်မှမြင့်မြတ်တဲ့တာဝကတယောက်ဖြစ်နေလို့လားဒါမှမဟုတ်လည်းဒီကောင်တငယ်ချင်းနဲ့ပတ်ပြီးတော့ကောင်းကောင်းဒါတွေအကုန်လုံးကစ်ပြီးတော့စားပြီးတော့ငါ့ကိုတစ်ပတ်ရိုက်နေတာလား Okay, one day he planned something. He said, darling, Raghunandan, I am going out again. Till I come back, you go on serving again. ဆိုတော့တရက်ကျတော့သူက plan လုပ်တာပေါ့ဒါကိုငါဖမ်းမယ်ဆိုတော့သူ့တောက်ကိုခေါ်ပြီးတော့ငါကဒီတစ်ခေါက်လည်းငါအပြင်သွားချက်ရှိတယ်ကွာမင်းလည်းတော့မင်းထပ်ပြီးတော့ကိုပိနာကိုထပ်ပြီးကျွေးပေါ့ So in the temple, the deity room has got side window also. in the temple The temple room, where the deity is there, there has got side window of the deity. ဟောဘုရား Garbhagriha. ဒီဘုရားရှင်ပေါ့ဘုရားရှင်ရှိတဲ့ကမှာတော့ဘုရားရှင်မှာဘေးမှာဒီလိုမျိုးဗဒင်းပေါက်ရှိနေတယ်သူတို့ဘုရားရှင်ရဲ့ဘေးမှာ So he knows that day he did not go. After going, when the offering is done, he knows the time when the deity is arati done, deity is giving bhoga and deity. At that time he came outside the deity room without his knowledge of this his son and keeping an eye what exactly happens at that time to see. ဒီအဖေကတော့ Through the window he is watching. သူ့အဖေကတော့တပည့်ချင်းအာတီလို့တပည့်ချင်းဘုတ်တင်တယ်ဆိုတော့တိတယ်ကကျတော့ထွက်သွားလိုက်တယ်ထွက်သွားပြီးတော့အသားလေးအဲ့ဒီဗဒင်းပေါက်ဘေးမှာလာပြီးထိုင်ပြီးတော့စောင့်ပြီးတော့ဒီကလေးမသိအောင်ပေါ့သူဘုတ်တင်တဲ့အချိန်မှာဘာတကယ်ဖြစ်တာဘာလဲဆိုတော့စောင့်ပြီးတော့အသားလေးကိုးကြည့်တယ်ချောင်းကြည့်တာ So he saw what his son is doing. ဆိုတော့အဲ့ဒီမှာသူတွေ့သွားတယ်သူကလေးကဘာလုပ်လဲဆိုတော့တွေ့ He is talking to the deity as he talked to his father and mother. ဆိုတော့သူကလေးကဘာလုပ်နေလဲသူကလေးကဘုရားနဲ့စကားပြောနေဘယ်လိုစကားပြောနေလဲဆိုရင်သူ့အဖေမေနဲ့စကားပြောဆိုစကားပြောနေကလေး Again, he is insisting the Lord, please come and take prasad. Look what we have brought for you, the laddu, this, that, you like it. Come on, take prasad. ကလေးကဘာပြောနေမှလဲတူးတွေပါလိပါတယ်နော်ဘာမှဒီမှာလာစားအခုကျွန်တော်ယူလာလိုက်ပြီခဏအခုချက်ချင်းလာစားတော့ဆိုတော့ပြောနေတာကိုသူ့ပြန်ချောင်းကြည့်တော့တွေ့တယ် So Lord being pleased again start to eat the laddu, going to
ဆိုတော့ဘဂဝါကလည်းအင်မတန်မှတော့သဘောကျတဲ့အခါကျတော့ဒီကလေးကရိုးရိုးရှင်းရှင်းနဲ့ရိုးတသားနဲ့ပြောနေအောင်ကြည့်တဲ့အခါကျတော့သဘောကျတဲ့အခါကျတော့သူကိုယ်တိုင်နဲ့ယူပြီးတော့ဒီလက်တူးကိုယူပြီးတော့စားတယ် It is said in Bhagavad Gita, Krishna does not reveal himself to anybody and everybody. ဆိုတော့ဘဂဝတ်ဂီတာမှာပြောထားတယ်ခရစ်ယာန်ကဘဂဝါခရစ်ယာန်ကလူတိုင်းကိုပေါ့သူ့ရဲ့ယူပကိုသူကိုယ်တိုင်ပြသတာမျိုးမရှိဘူး Only seeing somebody surrender to him and his loving service, when he is pleased, he reveals to him. ဆိုတော့တကယ်လို့လူတယောက်ဟာတော့ကိုယ်တိုင်ကနေပြီးတော့ခိုလုံနဲ့စိတ်ပေါက်လာမယ်။ဘုရားရှင်ကိုလုံးဝ surrender ခိုလုံလိုက်မယ်။ပြီးရင်တော့အလုံးကျွေးတေးလေးကြကြမြင်းမြင်းနူးနူးနဲ့အလုံးကျွေးလုပ်တဲ့ခါကျရင်အဲ့ဒီလိုလူတွေ Hare Krishna, at once. Did not complete in Hare, at once. အဲ့ဒီလိုလူကိုဘဂဝါကနေပြီးတော့သူ့ရဲ့ယူပတော်ကိုဖွင့်လှစ်ပြတာလေးရှိတယ် So, the Lord could understand when he ate something of the laddu, understand somebody else is watching. Oh, no. ဘဂဝါကအဲ့ဒီလက်တူကိုယူပြီးတော့ခလေးကကျွေးလို့ရိုးတသားနဲ့ကျွေးလို့ယူပြီးတော့စားတဲ့အချိန်မှာဘဂဝါကတစ်ချက်တတိရလိုက်တယ်ငါ့ကိုတရားရောက်ကကြည့်နေတယ် That same condition, still the deity is there. အဲ့ဒီလိုတတိရလိုက်ပြီးတော့လက်တူကိုကင်ထားတဲ့လက်နဲ့အဲ့ဒီပုံစံအတိုင်းမူတည်ရအခုတည်းအဲ့ဒီမှာစိကန္ဒမှာရှိတယ် It's 500 years old deity. We go there sometime to take the prasad of Gopinath. ဆိုတော့ဒီပေါင်း900လောက်ရှိတယ် We go there to take the prasad of Gopinath. ဆိုတော့အဲ့ဒီကိုသွားပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ပရစတ်စားလို့ရတယ်တဲ့ဒီပေါင်း900လောက်ရှိတဲ့မူတည်အဲ့ဒီမှာရှိတယ်ပေါ့အခုအဲ့ဒီလက်တူကိုကင်ထားပြီးတော့အဲ့လိုမျိုးဒီလိုလက်ကြည့်လိုက်တဲ့အနေအထားမှာရှိသွားတယ်ရက်သွားတယ်ဥစ္စာ Like that, I can go on telling many stories. အဲ့လိုမျိုးဒီပုံအဖြစ်ပြက်တွေအများကြီးကိုဘတ်တက်တွေကိုပြောပြလို့ရပါတယ်တဲ့မဟာရာဂျန်နေနဲ့ It's very nice. You are eagerly listening these stories. တော့တကယ်ကိုလေးလေးစားစားနဲ့စိတ်ဝင်စားနဲ့နားထောင်ကြလို့မဟာရာဂျာအင်မတန်မှပျော်ရွှင်ပါတယ်တဲ့ Lord told Narad Muni, talking to him, suddenly he disappeared and telling Narad, just to increase your eagerness, which is the price to get the mercy of Krishna, I talk to you. Now this life I won't come to you again to talk to. How much you try. ဆိုတော့ဘဂဝါကနာရဒမုနီကိုဗာပြောခဲ့လဲဆိုတော့ခဏပေါ်လာပြီးတော့ပျောက်သွားပြီးတော့မပျောက်ခင်မှာသူဗာပြောခဲ့လဲဆိုတော့တဲ့eagerness လို့ခေါ်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့တိကျင်တဲ့စိတ်ပေါ့ဘုရားရှင်ကဘာလဲဗာပြောမလဲမသိဘူးဆိုတော့တိကျင်တဲ့စိတ်ကိုပို့ပြီးတော့ဖြစ်လာအောင်မင်းတိကျင်တဲ့စိတ်ကိုငါ့ကိုပို့ပြီးတော့ဖြစ်လာအောင်ဆိုတော့ငါအခုခဏလာမယ်ပြီးရင်ပျောက်သွားမှာငါပြန်မလာတော့ဘူးလို့ပြောတယ် So more you get eagerness, become more and more you approach Krishna. ပို့ပြီးတော့ Nearer and nearer. ပို့ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားမှု eagerness ဖြစ်လာလေဘုရားရှင်ရှိကိုကျွန်တော်ကပို့ပြီးတော့နီးကပ်အောင်ချင်းကပ်လေပဲဖြစ်တယ် If you really are eager, I will stop it here now. So that again another time come, you wait, then we'll tell more story. အဲ့လိုမျိုးတိကျင်တဲ့စိတ်ပို့ပေါက်လာအောင်နဲ့အခုမှလာကြအားလုံးခဏရက်လိုက်မယ်နောက်တစ်ခေါက်တွေ့တဲ့အခါကျစဆုံးပြန်လို့ပြောပြပါဦး You will find in the serial, in the television, sometimes show some film and showing some hero is coming to a critical point. Either he fall down or he will get there. So everybody is waiting. He's falling or get down. Suddenly stop. Next week, after 2 weeks, we'll again, after that what happened? Everybody will go, after that what happened? We'll see. ဆိုတော့ကျွန်တော်ရုပ်ရှင်ဇာတ်လမ်းတွေကြည့်လို့ပေါ့မျက်နှာကတော့ပြုတ်ကြတော့မယ်ဆိုတော့ဘာဆက်ဖြစ်နေလဲဆိုတော့ကျွန်မရပ်ပြီးတော့နောက်တစ်ပတ်ကျွန်မပြန်ပြတယ်ပေါ့ကျွန်တော်ကစိတ်ထဲမှာဘာရှိသေးတယ်အဲ့လိုစိတ်ဖြစ်တော့မှာအဲ့ဒါကြောင့်ပြောတော့ Thus he become more and more eager. That is the price to develop love of Krishna. အဲ့ဒီလိုမျိုးပို့ပြီးတော့တည်ကျင်တဲ့စိတ်ပေါက်လာတယ်ဆိုတာတဲ့ဘုရားရှင်ခရစ်ယာန်ရဲ့မြတ်တာကိုရဖို့ပထမဆုံးအဆင့်ဖြစ်တယ် Thus you increase your attachment to Krishna အဲ့ဒီကမှကျွန်တော်ပို့ပြီးတော့ဘုရားရှင်ခရစ်ယာန်ကိုတွေ့တာမှုဖြစ်လာမှာဖြစ်တယ် and forget material attachment. အဲ့ဒီချိန်အဲ့ဒီလိုတွေ့တာမှုဖြစ်လာတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ကဒီလောကီမှာရှိတဲ့တန်ရုံးစင်တွေအားလုံးကိုမေ့သွားမှာဖြစ်တယ် Thus one day we'll go back to Godhead. အဲ့လိုနည်းနဲ့ကျွန်တော်ကဘုရားရှင်ရဲ့ခံတော်ဘာကိုကျွန်တော်ပြန်နိုင်မှာဖြစ်ပါလိမ့် May Lord bless you. Any question? Any comment? အားလုံးကိုဘဂဝန်ခရစ်ပါပေးပါစေတဲ့ဟရေခရစ်ယာန် His Holiness Subhash Swami Maharaj ki Jai Krishna Prabhupada ki Jai Om Kumar Hari Bol